Tur kos ta indiká ku e hòmber di kua haña su restonan mortal djamars meinta den un kas den Fergusonweg na Otrobanda a keda asesiná. Asina bosero polisial Emro Zwerver a duna di konosé. Na yegada di e polisnan nan a bin enkontrá bèrdat un kurpa den un estado basta avansá di deskomposishon, un kurpa di un hende hòmber, i mesora a notifiká demas outoridatnan ku a bin na e sitio. E investigashonnan preliminar ku a tuma lugá na e sitio a konkluí ku tabatin basta mancha di sanger ku ta kondusí na e kas i den e kas mes, ku ta duna indikashon ku lo tabatin tòg violensha ku a wòrdu usá. A logra determiná di kiko presis e hòmber a muri? Esei mirando e estado ku e tabata aden tabata difísil pasobra ya tabatin sigur dos pa tres dia ku e persona ei tabata morto den e kas pa por a determiná esei, pero sí mi por bisa ku mesora nos hendenan a kuminsá ku e investigashon táktiko I tambe esun tékniko, pues a skucha testigunan, personanan den bisindario ku kisas sa di algu i nos por bisa ku nos ta riba un bon pista pa loke ta trata e investigashon aki. E víktima den e kaso aki tin 57 aña. E víktima su nòmber ta Shirley Vrutal, e ta nasé na Kòrsou dia 20 di ougùstus 1957. Den kareda di kuarto pa kuater di mardugá un robo a sali for di man ora un bewaker a keda tirá na Kokomo Beach. Polis a kore yega mesora. Einan nan a bin topa ku un bewaker ku ta hasiendo su trabou ku a deklará ku durante di su kòntròl l'e mester a topa dos tipo ku na momentu ku nan a sinti nan atrapá nan lo mester a lòs un tiru dirigí riba dje ku a alkans'é bou di su brasa drechi. Bou di su brasa drechi. Anto, kon su situashon ta awoki? Bon, su situashon ta fuera di peliger. El a wòrdu transportá djis despues di e e kaso aki. El a wòrdu transportá pa Poli i nan mesora a intervení kirúrgikamente riba dje i despues djei el a keda pa opservashon. E filial di Subway na Santa Maria a risibí bishita di ladronnan ku den oranan di mardugá a kibra drenta e lugá. E ladronisia ta remarkabel si tene kuenta ku djaluna tambe dos restorant fast food, Kentucky na Santa Maria i McDonald's na Santa Rosa, a konfrontá mesun situashon. Polis ta èkstra alerta. Den ménos ku 48 ora tres fast food restaurant, pues Kuerpo Polisial ta bezig ku nan plan di akshon pa bai wak kon nos ta bai Ataká i frena e fenomeno aki. Na tur tres fast food nan a usa e mesun modus operandi? Dus kibra drenta hòrta kos bai kuné? Bon, na tur tur tres nan a kibra drenta. Naturalmente e e forma ku nan a kibra ta distinto. Entre otro esun último di awe mardugá nan a drenta via di dak, via di plafòn i den otro nan a drenta via dor di kibra glas i porta etcetera. I kiko eksaktamente nan a bai kuné? Bon, nan a bai ku un kantidat di sèn, ainda nos no por bisa ku eksaktitut kuantu, pero nan en todo kaso nan tabata en buska di di plaka. Djaluna anochi, outoridatnan a realisá dos entrada hudisial na dos adrès. E promé a tuma lugá na un kas den Oceanbloed. Einan simplemente a kue algun kos, konfiská algun kos, ku ta entre otro sakunan chikí di marihuana, blòki di kokaina i plaka kèsh, pero tambe atributonan pa prosesá droga. Despues di e entrada hudisial ei, e dos timnan aki a bai na Winston Churchillweg i einan tambe na un kas nan a tene un entrada hudisial kaminda nan a konfiská arma di kandela, holster, balanan skèrpi, pero tambe huls. I einan sí tabatin dos detenshon ku a wòrdu hasí, ku ta trata di e hòmber CN di 25 aña di edat i e dama MV di 24 aña di edat, ámbos ta nasé na Repúblika Dominikana. Pa Telenotisia informá, Franklin Nasset.